I leine teiwang ra da, zene, hebang sam zu, tening ge satau dui di bam la leu gu, nggamme satau dui ze bam la leu gu, zaine pelung neube pa sakam mai mak ze bambe, ai nai ram, tesen gane pei zu, sam i zun sakam gai ra hangge i zu hedui lei, i chî makbe ziegene, petai gene i zu chî nei ze bambe gene pei ze, pa kaningbe sa chang ra i heguibe ziegene peting tei tei mak ra lei, zene kelomena le zu, aige wang ai kebambe, hebang sam, kibe ngking ai ra hegui ze bam kam leu lei, anui chî makme ne, pui le ai la tei kebut tut lu, sa pro bam suane, chî kam ne, rang zene sewin tew lei. Aige, i ne rang ai rabe za, pe kie kecheîne keduina ne a lungning sa gai ta gu, anui Heraka telung, dagumbe lungwang mei, chipau ge i nda gai ra da, i ne nda gai neibe za, Hindi ku ne mei Sanskrit gu kau ku ne ma sanskar kacheube ze, sanskar ga anui telungbe se, telungbe se ge i pau ze rang ai da. Piwang, piwang dege anui Herakame kakge, Herakame kelak ge, Herakame na ge, i ne ngaube ze, aipau se a lamui lei. Telungbe se lamui lei. Chige anui kakge bambe ze, daigumbe bam lau zena, keibe zu lamui, kesiabe zu pampum lamui. Ne, kesiabe zu anui pie lu tei ra mak ta, chine, keibe ze ndaikau lau zena, kechîngme zu hengeu tewbe, kasangsangbe, mata tew dege, heleu raube, rang lube ze, tewmi zun tewbe, hegui ze meram ne nchu nnum ze, aize tew gai lau, ze, lang aibe, tewpuibe. Aipau zane, anui Herakame kakge, kekieme ta ge lam, haimena tai 100% lamui lei, che ma lei kane zu, kekieme ne, anui tai ge aize bam lei. Aipau, keibe ze anui sau mak ze, teinti bibi ai ke lei. Zai, teinti ra hangge, anui daigumbe telung tew ze i a lau, na, anai ki gu hebang chî mi gai ra, anai ki gu, heleu ge, hetuai, hebang pelane kai diak pibe ze, anui chî tesi gai ra, chî ngkie ra, chî nchuk gai ra lei. Cheu dizai nane anui ngai ze, ngai zing ze, tesiebe, lungsangtewbe, sau di bam leu zu, aipau sam chi ai dai ze na anui sau dibe ze, mi lung ge gu dai kam du lei ibe ze, ngai tau zibe gu dai kam lei kacheube ibe tau lei. Aige, hename zu ne tei nda gai ra da, leusiki ge i tatbe ziegene, leusiname telung gene i rang gai ra da. Leusiname pe pui pe peu ne, pe ki ge, heu su nui, heu nui, heu nui ketheibi pui, ketheibi peu. Za leusiki wang ge, pa telung cham chei gu. Kethei mak ze, pe na zu, nruibum gum ze, hap ye, hang i hap su nui ta, tai chi lui tew lau, lei i hap su nui ta, na ne, pe ke mi mi lui lau. Aipau ze, hang i lei i tew bam bi, pe na zane, kethei gum sang lei. Wang ai dege, nang so, leusiki zu. Aliame gu chang ta da. Rangbi lu seu mak gum, pe kun ga kau gum. Tingchu kang zu, tei gu zu kia gum. Kethei gum sang lei. Kane, pe pui pe peu ne, pe ki kelak gene. Nang pau zu pau tew ku da, nang pui zu pui tew ku da. Heleu ma, a gume nia ka ku da, rangme lei ma nang de gume, rangme gu nia ka ya, gume tew a, rangme tak tew a, heu ketheibi kau. Na zane, pelui lui ne tew, ngau ncha cha, ngau nrai rai. Mi pung kesang, mi ram ro gene zu, hung keu, heze gum ze, mi lung ge, pat ti ta lei. Kane chigume kau dege, leusi kethei gai bi zu zu, leusi zu, chi se, chi lu e, mi kua zu pung zu pung. Kacheu lei. Chizene, mi ki kelak ge, anui Herakame. Dau lu dui tane, lungsangtewbe, ane teilia ke mi, pui mi peu zu, mi pau mpai ramme zu, pe cha pe name zu, lunglia ai ke lei. Lunglia peu ne, lunglia si bibi ai ke lei. Mi lung ze, pat ze tewlia bibi ai ke lei. Zene kakethei zu kethei mi ke lei. Keraibe ting ane, aram kelo gane, keching ne. Leusiki ta kang lang ai lei, ntu ge leusiki wang rai tu la leu gu da anui riame pia. Cheu dege. Leusi piang tat chu lau, rang bi dege. Ta ka mak ka, ta ka mak ka. Mi kia tew ka'nchibe heu da, kacheu lei. Tew lau na chipau rehei ane. helu tâne kanggiabe rehei dibe ziegene. Leusi tei tam ta tew ta, leusi kuak pau lu, babum sau tau, ramme mâ ramme ngking bam da, lu ta tew ta da, tew ta na, ngabi, ngabi gu da, helu mie keu lak ka, ta tew keu lak ka da, chiziegene, kechîngme penui lung hing e. Mi kia tew ka'nchibe heu lei, tat ra mak de lei, kacheu lei. Kane, rehei ze lung kedat, lungbi nthubi, lungbi nthubi hang da, daga, anui, nai hane, mi kia tew ka'nchibe heu mak ze, aipau ge ze, chî mi rang la nang di de lei. Anai ki sie zu, nang hung kesang lei, i hung kesang lei, ne zu, i leusi chî lu mak, mâ chî lu mak te za, tei ntip ka pampui chi lak lei. Raw aibe, kai dia kai bibe, anui chî lu mak za, nang suage i sang bam lu zu, mâ zu, tei a, pechui mung lam chi lak lei. Ibe chî ra hangbe ziene anui leusi katei lei. Leusi kateibe, ABC raw bi, ka kha ga nga a i raw bi, chi kia sang kia zu leusi kateibe kacheu ma lei. Leusi kateibe za, la ne kateibe. Nang telung, nang lungbe ge nang zai i ra kateibe zu leusi kateibe da. ABC kia zu kateibe da. Kane, miramme, keyibe tewbe, pie lu ze, heli ze tew bambe zu, kateibe de lei chibe. Chiziegene, anui Herakame, leusi kaketheibe lam zu, milung kai ze kethei kam mai ke lei. Neka ne, kakeriabe rehei da, kethei sang kethei, pie sang piebe rehei bam ta lei. Makam ngau ra, dezaine. Kekieme ne, backdoor ne gu ti lei, politics ne gu ti lei, background ne gu ti lei, le kekiebe sa, sa la lei. Kane, nang ne, chî lu ze, pro ge, hulangbe peu, hulangbe pui, tewchilangbe pui, tewchilangbe peu pat ti za. Politics peu zu nang mak ku nang. Rangkâng zu nang mak ku. A kina sine chige officer tew la lei, chipau zu hegui mak ku lei. I chî lube, a runne, a taige talent bambe, Hera Tingwang ne achu hingnam aibe tei lu ze, tew gu lei, pat ti ma ne. Chipau ze nang mak ge, tewpui ting, tew lu, pa hang zu, tew ngam lu zu bam lei. Chidaze, anui kise tei tip kai zaine, chî mi ai zaine, mi tatew zu, mi lung zu, lungsang bibi lu, tewpat chi za, tewbe zu ntip bibi, nang dai kau tew mei zu, tewpui bibi nang lung kai bi, mâ tewbe leine nang lung kai ze tewtat kam bam lei kacheube ya lu tau lei. Anai kise ge sanskar gu lam ge rangwang dai gu da, rangwang dai ze, kibe kesiabe dai kau lau da, i ne ngau patpe rang ai da. Hangsam hangge i la leu gu, hangsam ge sia la leu gu. Hezau bung pi ge kantau gu telung sia, anui lung ai ta ki lei. Mâ chipatme da, mâ kaine, azang ane football nta chi lei, azang pa leu tew chi rune. Azang gum ga lei, azang ane lim lim ze, ramme gu lim mei ramme, kedeiperei tatpe lim le tew chipeu lei, sa to lo, ai bi da. Pampau za pum da. Pum mai da bilim pum lim le, te ku da ni. Chize, limpat ze zau bung pi tau ai da. Kameneube heupi ge tau ai da. Kakezipbe heupi ge tau ai da. Ai dega, nang mâ chî lube, to ai bi gene, tew nsia kam de lei. Chizene, nang chu to aibe ze, pengam ge, keyibe ge tei ai ke lei. Mi zu to ai bibe ze, apau apai, anai ne achu hingnam pei lei. Aize, Tingwang ne penui lungsui teleu ai bi ze achu hingnam pei lei zene, apum sak i ra, a ranchi ra, a maning i ra, a ning, a man, i kaningbe, kanzeibe ning lu ra. Tingwang ne achu hingnam aibe ze i teipui ze tei gu lei, teimi ze tei gu lei. Puiki kesiame tei mak kekime tei gu lei. Ze ning lu tei ke lei. Zene, hezau i sak su lau kacheu ma lei. I ne sang, sak chi tupeu da. I zu sak bampeu da. Kane, ke lei namai gene, lunghang dai rabe ringting ane anui hezau sakpeu ze. Nang chu, achu, tewmeneu ze, a ringting, tew hereu ze, lung abe, sak sak kai mak ke lei. Sak dezaine, aipau sak kai na apum i lu dui kacheube bam ni zai, bam zaine, sak ke lei. Anui i aipau sak kai lu, herei ze, nzei ze, chai mak ku kacheube i sak ne sak ke lei. Ngkeu lu zu meneu mak rei sak kai ri ke, a lungtau du rei, sak kai rei ge, lupat de ri, sa yu sak seu sta, chi sa bam mak ge, chuna tew mak ke lei, kacheube. Ai na zu i ne kiam mai lei. Anui Herakame na zu pie dege, hero wang ai dege, pe pau nim ramme de gu metei mei, tei bam leu zu, pie ge, pe giak chi ka ta lei. Chize, nggei kerai mei, mâ ga pa telung ze, pe thak cham bi ze, pe gu confident, telung ge, tew lu dui, ge se, be, ga lei. Ngai dege, tatew lau na, anui ze, miramme gum ze kahandibe zu chang da. Kacheube ze namai aige lungsangdui tew ra, zene Assam tew ta bamme keyibe anui zu kethei wang ai bibe ze. I kesang de lei, anui Nagaland ge kebamme lei zu namai tewlia gai nda, tewlia gai dibe ze. Anui le tei ai ke lei. Tei ai ke, heu dezaine anui zu hebang samsa ra kau ga di dipeu ziene, anui ze azangme nsam kime tewbe, anui zu tewliabe nsam tew lak di ti lei, kane zu anui heli pa kai mak cha, tewlia gai bi ze, ibe kuai lu ze, heli ai mak cha, azangme sa sak sau le anui hegui bam ta, kachu ngau mak kai tau, kachu pat mak kai tau, pa zu kachu tew pat lak ku lei. Azangme tewlia da, zai chi da ke, anui ruage, chibipeu, chibipui. Azang sak sa mak lu zu, ke ka kina le samibe, nzi ai lau, ze anui, tew lu ze, tew heli chu ai ke lei. Zai, chirunne mak ze, nchumai namai. Zu pei ze, aige, anui zu ngau kethei gai ra hangme, hebang, sa hang bau, lei ze, nangnui lung ngkeu ai di mak ze. Nagaland ne hang aige, ngau aige, ngking mang king sang king ba, mang sa ma ne, ngking lum ge nui sui tew ze te lei, kacheube, chigum ramme, ngau pa kam lamui, ngau pa bam leu se du, nangnui lung chei di mak ze. Aize, i chî lu ze, kesiame zu kethei ra, chî makme zu kethei ra ne i chî lei, Tingwang ne a gume, a gume hingnam pei lei, kacheube lu tau lu ze, kethei si ai, kethei mi gai, zene, tingkum he lok ka runne, program tew ma lu na le tew a pa kei lei, kacheube, i si ga lei. Anui, Herakame telung ge, kasamsang benai kapeling ba kie lei, kane zu, haimena samsang ma, haimena peling ma lei. Zina cham bi da ga kaga tew ku le cham, cho tew ku le cham la leu gu, kane zu peka peka pui lamui. Aize, kesiabe ramme ze, anui, sia lei, sia lei, sia, sang sia lei, chipau luai mak ke lei. Zang a gum he pepe, a ram ma kake gume, kesiabe bam ze, i nting ra ne, siabe bam la leu da. Kacheube luai ke lei, anui kesiabe lam tei mak ke. Sam kesam, ne ka, apau kelo ge, example ne rang a da, apau kelo ge, ziemmena sangsam, samsang peling tew ze mâ kaga kau zu ga, kane, mâ ga kau ga bibe ziegene, nang hela tat pat leu zu, nang ki heli ning lu ze, nang gu nia zu care tew mak ku da. Ngking ne ngking lak lu, nang chu tei nting hai tau da. Nang ki telung zai ne nang ning di da. Nang gu mâ ge ga di mei, mâ ge tew tat ti mei le, time kau gu. Heda dega, kaga kau le kelo ge, bam le nang chu ketheibe kat lei, achu ketheibe kat lei. Tew lau na, nang hungsang ge mâ kibe tew hangge, wang dege, ga da, ga na, nang ki chabi kai mam ze, kau chai mai pa cha, na ram kelo zu, mi ba te kau bam ta la lei chi ma lei, hela tat pa nting ne nang gu nia, rei ni diu da. Chize, nang chu tew nra kai lei, achu tew nra kai lei, nang chu nting ra hangge, chance, peting pehi pei lei, kacheube luai ke lei. Nang ki ge, a ki ge kahereube zu wang gu lei. Kedeiperei ge kelungbe ting ane, tew ze, tew ze, lungbe rehei. Hereu mai zu ngau, katmi mai zu ngau, misui sia mai zu ngau, misui i mai zu ngau. Chidaze, chipau kewangbe leine anui welcome tew ke lei. Tingwang ne a gum ze lung ra hangge pei di kau da dega. Chipau ge, kahereube, katemi, misui siabe, misui ibe wang aibe gene, nang mâ chî min tew tew, nang lungsangbe, nang lungruabe, chî di ta lei. Chidaze, anui kesiabe wang lu ze, mi lung ning cheibe, ai, Heraka te bam le, a ki ga he bam ta zu, i lei, kedabe, ramme thak le tew ne, i gu mei, tew pia lei, mi lung, pe pe di gu, pe, bambe ze, chize nang chu kapedeube mai. Nang chu, nang ziemmena telung ge lung mei, kau na telung ge lung mei chi, chize, chi ra hangge, ketei gai ra ge wangkeube mai lei kacheube lui ke lei. Ai di ze na, nang i, nang sap ge sam tip lu di lei. Hangkatpeu ne, nchu, nzume herei wang di zai chu. Hegei tenai ne ze nang, kangpeu wang ma, apau wang ma, nai wang ma, se mâ kuai pelum pum se, bam lei chu. Ei, ne mâ tew mau ze, sam ma da, pe, nang ne lu na da, ra ne lu na da, pechu, hegei tenai, mpau to nau. Pelum pum mai ne mi ne pum a chu peu lak ti ge. Mâ tew sua ga pechai a, nang kang kehungbe chang dai lei chize. Chidaze, anui kesiabe hedaube ze, misui i ne hedau kei lei. Mipeu ribe ze ncha la te ti lei. Kedeirei ge lungbe ting â ne, aigum ze lungwang ra, Tingwang ne teleu ai la leu de lei, kacheube a lu tau lei. Chirun ne mak ze, machi ningching gu nu karang lei ke lu ge samsa chi mu sakbe tut, dal kakerui gum tat ti di da. Kane dal kerui lu pesing ya pa da da. Leusiname, aige naria le kekie bam, aige naram ge, zina zu kie da anui kaka, rakam kaka Nagaland gane. Nangnui ne anui gu, kau lei a, nggang keli deu leu gu da. Zelu kie ngkeu kei zu lung ra rip, te kelak le nangnui ria chang ma. Tening keu kei le zang le nangnui ria chang ma. Aige tesem bau zu ne ngieu gu de lei. Anui rakam a ne. Chigum ze, zina kiebe ziegene, name kiebe zie nam zu rang a lei. Leusiname ramme chî mi gai ra. Nang, naka, leusi kethei bamme ze, kethei i ra, kethei mi ra, ketheibe nang lung kai bibi ra hangge de kau tew ra ka nang lau ze nane, nang ki se zu ngeu tip lu ze kethei mi ra lei. Mi ki se zu ngeu tip lu, ngeu tip gai na nang leusi kia ram lung kai bibi gu, nang ki se zu tei tip ne lei na, leusi chî mi ra nang de lei. Leusi chî lu mak cha, nang ki se zu tei tip gai nei, tei mi nei, tei nthok gai nei ze nang lung ge ning bamme zu, nang pei gene pe ta da. I de gu tak tew tei pa me nang lung ning ze pe ta da, nang lung, nang kaning ze kecheîne runne chi da ga kecheîne runne ta da. Ne, leusi ze meke pie lau. Ne, leusi pie lau, ya leusi pie da ze, a ki se zu ngai zing du lei. Heu su lau. Heu di na, na hangkum kesang gu lei. Nang leusi pie lau lu, chîng kemeu lu wang dai ne, nang ki se kethei chu dai a, ri zu diu lei. Chidaze, nang ki se ge, te bam ra, leusi zu, sa mak ze te, kena ze te, i ze te ra. Chize nang ki se de gum te lau ze nane, kasamsangbe, kapelingbe. Zene, nang leusi kia ra mei, mâ te ra mei, Tingwang zu ngai mak ze, pelo pe hinsangne, Tingwang dage pa hingnam kie ze, pe gu ning, ki ningching leine nang tai pei gai ra. Kie ze, leusi zu pie lau. Chize, leusi kia su ang gu leusi kuak teiwang kingzun ne lu, peu Tingwang gau, nang hing ningching keibe, nang lungning keibe, a dage pei gai lau. I apau ze tei lu, nang ta nang do, nang luneibe tewpui tew ngam lu ra, pei gai lau ze kie lu leusi kia. Kia za, nang lume ne kie lume nang ta tew zu tew pa kai lau. Tew pa kai di na, Tingwang hingnam hang ta keu ra num lei, a ta gu kewang ra num lei. Kacheube lu tau lei. Chiziegene, nai ki tingna zu tei tau, mi ki tingna zu tei tau gu lei, zena, machi ningching phei ya lei, phei chi ze tew ra lei, tew chi ze tew ra, mi lung kai ze tew ra lei, kacheube, cheu rang ai lei, dai, chipau ge ze, nang leusi, pie mi ra, pie i ra, pie chi lu ra, nang gu kaningchingbe nang tai i ra, hangge Tingwang dage hingnam ke mi ki se gene hingnam ke ge lau kacheube, mekeu rang ai lei, zane kachene, anui Zeliangrongme, Nrom bau de gu mei chi ma, Liang bau de gu mei chi ma, anui Zeme. Dege, Zeme, i ne ngau lu chi lube zu rang a da, ngau chang ma chi chang rang chi lak ta. Nai rehei ga, pe na zu English chi neibe ne, English chi neibe ne, miram ne suage ta kene, mina zu, baby, baby te, English ne, come here te, pe kibe ne English chi gu me. Chipau a, chipau kethei a kau ne, penui leusi lang ai ne, pechang pechang lume kethei a kau da. Ne, nai ki kau kethei a, pepui pepeu kau kethei ra ne, nang ki lung ne nang ru ne lei, pepui ne pepeu ne kethei a ra da. Nang ki lungge kethei lu mak ge, pa lusi ki, ta ge kedeume tat ti mai ne, ana zu kau thei nei rei ba, thei chang la ta. Meram kau kethei tei lung ga, nchun pau ga. Oi, father, ai na nang ne, chi ta da, ana ze kau chi ta da, mdong mdong ga, apeu ku chi da, father, ai ta na, nang mdong ga, mai wang lei chine, nang ki kau, a ki kau ga, de lei chipau mai ze. Mi kangme le ke la penui nam ramme, zu English ne mpau. Penui zi ge English zi ne ntak lu ze, penui zi sang zu bam gu, nu zi pa zi ku a English zi ne lovely lei ze, dai kau lei mei ku ze. Anui ku bam mai ga mi ki kau ga lei. Ne, ke, anui kau zu ze mi ki kelak kane, mi ki lung ane tei mi ke lei. Dimapur ge UNESCO, chiliame pi ne sponsor tew bi ze professor ramme wang lu ze. Rangliabe Tamil Nadu alia Keralame pi ne professor South me kau hangkat wang lu ze rang lei. Chau nang ram kulo ge kechîng chipaume chai keu di ba ne dictionary kat chai di lei, kacheube azang kau ze samdibe lei kesang lei nai ta lei. Kechîng chipau ze, mâ chi, chi, chi lu, pe ki se, pe ki kau, chi mi ze chi, chi lu, pe ki rasam chi mi lu chai keu lu dictionary ga de. Zang chai zene, kela lu ze, kethei ri la wangkeu mak ka mi ze. Dega, keringbe lu, pe pui pe peume, mi ki kau, mi ki se ane, kethei. Mi kethei lu la, mi ki lung ane, hela tat ta ti mai lusiki ge wang lu ze, lusiki ge hezai gene, police gene, English kethei ra wang da ze, English nia ne sa ra lei, pui peu, pe kangme zu, penui kau ne sa ra lei. Ze, penui zu chi a kethei hang lang ai da ga, pe kethei ra lei ne. Nang ki ge wang za, English kau ne kethei ta ra ma. Mi kau ne kethei ke. Aize, temi hung kaksangbe na kemai ga chitau kam mu, lutau kam lei anui name mi kau chi ta di mai pattern ne. Zane chige world ge penui hera, ziemmena, pezai kacham kachambe, samsabe, kau kacham cham sabe ramme, daigume ga tew de mei ramme ge, tingkum ge, haisi, haisi, kau ga tew de lei rang lei. Penui ne, penui gu research ne rang ba ne. Tewdege, Meghalaya ge, chipau nai chipai ne lia kau, chipau nai kau tewbe ze, kau kaube rang da. Ya, pei bi a ngai di ga, chipau kau ze, chipau nai chipai ne pecha pename, kau tew chi ta da, kedabe kau nia da. Tewdege, chipau pai nai chipau pau ze, chai da na, chipau kau ga, dictionary kat ka ga. Kacheube bamme. Ne ka, ne anui nting ze mi kau tei mi lu ke, tei mi lu mak za, anui kau zu ga mai chang na wang leu lei. Assam ne keu dai zu, Assam le, chipau chipai me le da, Hindi, takre rama, tharin rama, penui, kane kenum pen kau zu da samsa su ai ne. Wi bazar gu ramme, ana tew tew chang si da, mâ chi mi mak ti da ga. Bazar gu me kenum pa tu tim tat tew da. Aige mâdau zu English kau se dau mak me anui pau pai ram le. Nang ge, nang gu phone ring wang lei da, phone ring wang lei ni che anui kau ta da. Nang chu kela wang la da. Nang gu mâbung ra la da, le dau da ne. Nang gu phone wang la da, phone wang da. Nang sam, nang gu phone ring tew la da. Anui kau a mak pa chi ze. English chi kam da. Kethei mak le chi da chi ne. Ne. Chigum ram ze, anui tai, anui pau pai ne hei ting a tewpat mak ku da ga, pe zi ge ntang da, tewpat ge ntang mi, ntang mi, ntang mi, ta sang. Kachibe, pe ge, pe zi ge kum mi, kum mi ta. Napoine zu le, pe zi pung se lu lungkeu mak so. Lungtuak a zi ai da, lungkeu mak ta. Lungkeu ne kachibe pei da, pe zi kachibe pei da. Chigume, mâ kachibe pe zi ge pei mi, pei mi ta. Mi ki kau zu hung e, tei mi ke lei, tei mi tei pa ke lei, ze i ge, ai na zu kamsi ga da. Ga, chumai namai, ane anui ne tei lu mak cha, mi lung neibe mai chang lei gu. Chiziene aige, ni anui lungsangdui rau chu aige ni kerai ge office of the Chauram kau se, kaham pe kau da ni. Anui kau tei ta de kelak sia ke da anui rangchi ta di lei. Chine, tei chi ta di ge tei mak dau lak ge, tei mak dau lak ge, rau pui a, tei a nang di aize tei di ni. Office of the, di ga, anui kau ne kau lei ra chi nang nui kaningme de gum bam se. Rang ai i we la, rang pa kabe bam mei ga, chibe bam mei ga. Yane chi chang mak ta. Na zu, alia ngkang mei keu dai ga, dau lu dui tane anui ku ne tei ra lei ze, dau lu duibe set, mi ne chibe set. Anui ku ne rau le ra, rau le ra da. Ne, kat kat chu chî makbe chî ze bam da, anui ku ze tei mi e, mi ku tei, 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 tei ke. Nu kane rang lu rang dai, henam zu kethei ra kau a, pechang, pechang, hera ku, English ku thei ra kau ne, heram ku thei ra kau ne, pechang, pechang ne tau ku rim lam da, anui kethei a nang ma. Ne, puipeu chai chai ne, rampeu tai ge, a ku thei lei, peu mi, mi leu zu nang ring ting peu lu ngau, ngau dai lak da. Ne, kehungbe mi ku kehungbe zu chie ke lei. Aige, i apau samramme sa ra kau mak te lei ni, lungsang ndui, kacheube za, lungsang ndui rasam. Anui tâtew wang ze, daigum ze, nai ki se, tei, tâtew ze, tatmei Tingwang dage, mi lungsing gene, pau ze tew tat pe rasam sa de lei. Kane, chigume sam sa chî makbe ziegene, pui hela la nai ting rehei, lu lung ge kanang lu sam ne sa tat ti da. Ai, kachene, anui rakam zu i ne, hegui ze, kamai kadebe. Zane ibe, rang da. I ne namai, nai ram tesene wang da, wang ze, kelum ki tat zene. Aize a ram gu kelum ki lei, kacheube, a lu ai ya bam lei. Tade lu na, anui gu ne, raka nam azang lu di ramme, sena lu di ramme, zina, hai chu medai nam da. Tade lu di ramme, kelum ki da ki la la. Kat rune, nam kat pi zene, mui kat rune bamme. Ne, rakam lei na, azang ane, rakang kangpeu gu, azang ane rakang kangkelipeu gu, azang ane reipeu gu tew sa mak ta. Raka za raka. Kelum ki hanna kam, raka kelum mai wang dau ne, kelum sam ra. Mi, chige wang zu, aize a ram gu kelum ki da. Nang ram ge wang zu, aize a ram gu kelum ki da. Ze, anui a chigum tew lu ze, misui kesang lei. Miramme zat chu pie de ga, miramme se chu pie de ga. Kakam, pe bau kakam, zu pe gu, pe gu kelum ki chang da ga, a gu kakelum ki mak da ga, a gu, ra ki mak da ya wang mak gu, a gu ne wang a sang gu, a gu me heu, tewbe keki bam da, kane anui rakam ba, chigum me tew mak ze, Hera zu tew sang lei, Tingwang zu tew sang lei, anui zu a gu me kat tew lu, bam chi bam lau ze, kat tew ra hang, anui zu ze, Hera Tingwang ne peikeu la leu lei, kacheu i lu tau lei. Ane, kakellumme luge naka, kakellumme ge mi kela peibe rasam rang tau lei. I ne ncha bamme. Kela peipeu, peipui, pei bamme. Kelak sia sua ma, kelak i bibi lei. Tatew lau na, pa ze, pa hi lube ze, pelung sing gene Tingwang da pei pa kai la leu lei. Cheu dadege, pa samsang tewbe i Tingwang da pei lu da, namai i lung hang kadaibe zane. Tewmi tew pelung kai ze ntatew gu. Pa Tingwang ze kie kellum lube lung pung lu ze. Pa tatpatbe zu, tâtewbe zu, chipau lung zu, i kie lube tewpui ra lei, kacheu pelung ning lu tâtew te ti ta lei. Chidage, pa pelung ne, kie lu dage, pa tâtew zu pa kai dege, hingnam zu wangkeu tew tew gum. Wang le wangkeu la leu, ne chima i, ane ra ma ka, rim la da, rang chi la ga, wangkeu di da, kang, hapang ne pe tu tat kai di me, chia rang chi la ka lei. Kane, i kan ma, wangkeu la leu gu lei, kacheu ni ma lei. Pei mak peu za, pei zu pei mak gu, kelak i su, i su mak gu, sia bibi gu, kacheu ngau pa kau. Tatew lu na, pa ne, pelung gu kai mak gu, Tingwang dage. Kelum, kelum, ang chi, chimai ne, i tewpui ang kang pei, tew ang, peu ang, pa pui peu nui lu chang da. Lu. Ntau ku lu biri tew mei, tamul tew mei, ramme tas ta, ntau ku lu pei lu mei, pa ta tew pa ta da. Kone, pei lau kie lu, kone wang se tew mak ta ga. Kie zu kie kie, tew zu tew kie. Heu ai da dezai na ne, pa hingnam lu tau sing, ngau wang tau sing, ngau tau sing lu lei kacheu ya, a lung lu tau lei. Chidaze, anui, na zai ne, anui gu bam sapui ne, kie leine sa keu gu, sai dezai ne, ngking sang, ngking i runne, mi lung lumbo, kai lu e, ntau bam mak keu lei. Ngking a lu, seu lu zena, aize i runne, nang lungbe ringting ge, i lungbe ringting ge, mi ringting ge tei ke lei, mi keringbe telung ge tei gu kai ke lei. Tei gu kai mak cha, ’ngking lau ibe runa ne, phui mak. Seu ai lu ze mi lung wangchang ai lu runa, phui mak lei. Anui, seu lu, mi lung wangchang lu, ’ngking lu, chî lu ze, mi lungbe ringting ge, naka naka tewtat ze bambe ringtingbe zu, tei lu ze, tei lu ze, tâtew ai ke lei. Dizai nane, anui, mi ringting ze, pegut lungtau gu lei kacheube i lu tau lei. Samsang ze, peling ze lung lube gut ze, nai kat ma nai kat ka nang i ’ndau tau kam lei kacheube ya lu tau lei, mi ne kie lube lugume tew lu na. Sam kesam, ’nra tewneu zu ra ma lei zu, Tingwang ne nang hingnam ke da. Tingwang gau, achu hingnam gai lau. I tewne lei tew pui ra, i ki kelak i ra, a ki hangge rangkâng aizeu wang ra pei gai lau, kie na, kie lu ze, nang pa tei mak sa. Chize wang mei wang mak ku lau. Wang ra num ma lei. Mi mui ne kesang ke, telung kia pro hang na. Chipau ze, nang telung ge, a telung ge, wangchang ra num ma lei. Nang ne tew nei ze, lu nei ze, chî nei ze, pheu ze, kie ze bam di ba. Kie dibe ze, tew zu tew ra, pheu zu pheu ra lei. Naka, i ne, ngau me, rakame, kelak ramme, nuka, machibe wang dai ze, example ne tei, tei wang chi sa, sa da, leusi chi lu zu, makam pheu su ma. Ma, hangkatpeu ne, te makam ne pocket ’ntui a kating lu, makam ram de keriang ram puang tai koi lu la pe mak ka ze. Mi ne pheu ra nang kau. Nang chî lu, pheu ai ke. Na, ’nting ane class 8, class 10 ne pass tew da. Pe gumpui hang a pheu kam da. Pheu la bam tew mak da. Leusi chî mak zu kelo ge, ara ge chî da. Randa tew churi re tew chî da ga, gumpui hang ga ta da. Heleu ma ne, ’ngkeu ne ze, phai dak chi na lui da. Telo pot, pot tew me gu me. Nansang dak pa ke, ngau tew, ngau bam lu ge. Bam da. Chiziegene, anui mâ chî lu, BA, MA ze, pie lu ze, pa ku ki rong ga kam mai mak ke. Pie lu ze, perachi rai tew wang pheu ai dai ke lei. Pheu ai dai da na, anui perachi rai tew wang, mi ne pheu mak ke za, ngau zu ngau mak ku, chine. Tingwang zu du, kie ra da, kie lube luigum ze, mi mui pat, mi lung pat, mi sam pat lube luigum ze, anui, mi pî mi ba zu ngai pering ze, tatpat ze, zuapat ze, tew gai zene, pela ne ki leine, Tingwang hingnam zu wang tau ze, hedau tau kam lu, lu, lu ra hangge ngau kam, zene ngau ngam kam de lei kacheube i lu tau lei. Aige, i ne, a lung nebe, wilia lia sam kedui duibe, tei kebe tut lu sai da, sai di, sai dibe ge, nangnui ne ’ngkingrim gai bi ze, tuâ kesang de lei, zene, i ne sa hang sa keu sai di ge, pemi kehungbe, aize, lu tau lei kacheube bam zaine peize, Tingwang sam kehungbe chang ze nang lungge rimai lube chang lau kacheube i kie ra lei. I ne sa hang sa keube ge, sa ’nziu dibe bam zaine, aige kebamme ne lun gai, anui peu Tingwang ne lun gai, sa chang mak, sa pui mak bam zaine, nangnui ne, ning pui gai, ze peize anui peu Tingwang ne, kaipui gai lau, kaisi gai lau kacheube ki gai, i ne ai sa ze pa ni tew ga da, sa i ’ngkingrim gai be zene, ai na zu tuâ lei zene, tew mena reige peize anui peu Tingwang ne hingnam gai chang lau ze.